Э, сөбханалла, ата-әсәйенә шатлык булып, куаныч булып, бында бала дөньяга килгән икән. Бик куанычлы хәл был. Әлбиттә, балага тугач та озакка узмай исем кушырга кирәк бит кире. Исем уйланыгызмы? Әйе, улымдың исеме Салават булһын. Ә, бик яхшы исем, бик яхшы исем, мин хуплайым. Салават бит ул гарәп теленнән килгән безгә, ул уның аңлатмаһы безнеңчә догаларның береһенең исеме. Без намазлар һаен шул салават догаһын укыйбыз, бик көчле дога. Шуннан икенчедән безнең милли көрәш баһадирыбыз, батыр, яугир Салаватыбызның да исеме бит инде ул бик, бик хуп. Әйдәгез инде, исем кушып җибәрәек. Ходай алда бурысты башкарга. Мин Алла бирә. Шулай итәйек, хәзрәт. Әпәйне халыгыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الذي وسيلة والفضيلة درجة الغنية الرفيعة وابقى سماق من مأخوذ لله بغتك وارزقنا وشفقته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الله أكبر. اللهم أنبت في الإسلام نبتا حسنة. Ey Rabbim, ey Rabbim, үҙеңдең ризалығың менән ошо сабыйға Салават тигән исем ҡушылды. Ҡушыла. Бисмиллahirrahmanirrahim. Сабый исемдәрең Салават булыр. Исемкәйләрең Салават булыр. Исемкәйләрең Салават булыр. Сабый исемкәйләрең Салават булыр. Сабый исемкәйләрең Салават булыр. Сабый исемкәйләрең Салават булыр. Сөбханаллах. Allahümme enbitu fil islami nabatan hasenatan. Ey Rabbim, ey Rabbim, үҙеңдең ризалығың менән бына ошо сабыйға Салават тигән мәшһүр исем ҡушылды. Эй Аллам, эй Аллам, үҙеңдең ошо донъяға ғүмергә ғүмер башлауына фатихаңды бир, миһербанлы, батыр бала итеп үҫтер Аллам. Шайтандарҙан, ендәрҙән, ауырыуҙарҙан һаҡла. Аллаһу акбар. Амин. Бына беҙҙең исем ҡушылды сабыйға. Рәхмәт, хәҙрәт. Әйе, ҡыуаныстар килтерһен Аллаға. Шулай булһын. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Улым тәүфиҡлы, һау, сәләмәт булып үҫһен. Амин, амин. Әйткәнем килһен. Әйе. Аллаһу акбар. Ярай, ҡатындар үҙегеҙ ултырығыҙ, мин ҡайтайым инде. Һаулыҡта күрешергә насип булһын Алла бирһә. Артып торайыҡ, шулай итеп, ҡыуаныслар килеп торһон. Беҙ үҙебеҙ ғүмере менән һау, именлектә күрешәйек. Амин. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаға шөкөр, улым, исемле булдың. Атаңа шәфәҡәтле бул, әсәңә ярҙамсыл бул, балам. Атаңдан олоға апа тиен, үҙеңдән олоға ағай тиен. Әсәңдән олоға инәй тиен, үҙеңдән олоға атай тиен. Балаһы бар, ҡото бар, Өшкөртөрлөк һаны бар, Баш ҡынайы ялтырай, Ирендәре ҡалтырай. Тфү-тфү үҙенә, Күҙ теймәһен үҙенә, Сәңгелдәк ҡотло булһын. Рәхмәт. Теле балдай татлы булһын, түше майҙай йомшаҡ булһын, тәүфиҡлы булһын, бәхетле булһын, ата-әсәһенә шәфҡәтле булһын. Шулай булһын. Зирәк булһын был бала, ил йортона терәк булһын был бала. Рәхмәт. Шулай булһын. Инәһенә иш булһын, атаһына ҡуш булһын, атаһына ярҙамсыл булып, әсәһенә ихтирамлы булып үҫһен бәпәйегеҙ. Әмин. Һүҙҙәрегеҙ ҡабул булһын. Аллаһы Тәғәләнең амин тигән сағына тура килһен. Әйҙә, килен, тотоп ҡына тор. Беҙ доға ҡылып алайыҡ бүләктәргә. Эй Раббым, был баланы изге бала ит. Донъя һәм әхирәттә бәхетле, сәғәҙәтле булһын. Раббана атина фи дунья хәсәнәтән вә фил ахирәти хәсәнәтән вә ҡина ғазабаннар. Раббана фирли вә ли валидайя вә лил яумә якумул хисаб. Амин. Аллаһу акбар. Әйҙә, Бишегенә һалайыҡ. Әй, Салауат улыңды. Исемле булды, ҡотло булһын, есеменә тура килеп торһон килен. Амин, амин. Шулай булһын. Шулай булһын. Лә илаһа иллаллаһ, уңған булһын был бала, Был донъяны йәмләр өсөн тыуған булһын был бала. Лә илаһа иллаллаһ, батыр булһын был бала, Барса кеше һоҡланырлыҡ матур булһын был бала. Лә илаһа иллаллаһ, ипле булһын был бала, Иттереп терәк булыр, терәк булһын был бала. Ҡотло булһын был бала, Сөбханалла, машалла.